Puila o ang sanai, lekha pora o je jaga o tongnai, je para o tongnai, je community o lekha kwmai tongnai, abo para, aboni community borok rok daidi daidi no development khe ye. Tai bo sadoi bo chini school ni nok rok phathar rok nai nai khe role borok tongmo se sosiya. Borok tongo ha mane chwraha rok tongo. Chwraha rok tongha mane lekha pore nai nango. Khe bo chwng YBA bai khe bono chwng haba lana hiya chini ro union president no phano ang pal sena phio, je kono somoi IS bai koma salai ni de, ake nini ADC ni education ni EM bai koma salai ni de, state ni education minister bai koma salai ni de, 24 ghonta ang ready tong. Abro nangkhe jang chini tre je soroni advice lai phacho bo school no puila yapri ma se. Bole bosuk baino lekha pora haba kanai bosuk baino ang msi ring naio. Akhe drugs skang pho sa thama. Drugs laye tma tma chwng khoti wngmo tong. Puila o drugs lamo khe brang phunukmung se, chwng bo sung nai baska, bebe kheno la nai ye. Mangna se nino yo yo drugs. Akhe tong thomo le bre jai bo sung khok ne ha ang khe. Tong thomo le bre bi drugs lamo. Bo kari tei bo sade Sri Devi soro, Karina soro no bumbai bere le ung do bui de isu. Akhe ma bira ya ki chao. Bo sani bo msa le tong thoma mayo. Kebo khe puila khe ma khe nai. Nino customer somni mangna no che ye ri na ne. Kong tham jora le nino mangna ye ri ne aboni pal. Aji ko tre khe nung khe bro to abo truck ba paila. Nung thama thole se abo abo ano se. Bro ni system khe bodoi. Khe bo ye. Abo khe wng phuket mangnai. Puila khe bung kha thoni ya bung jamo apara bai na bung drugs lanai. Ba khe phai kroi ha ya ya msawo. Bihi ni rwnai stroi phanai. Bihi ni rwnai stroi phathaha, obo achaimo mamphani tu khau phanai. Achaimo paiha, parani khaunai. Naidi, bwsa jora khoti wngkha. Prothomot bini bwsao. Bo to tre tang chamaya. Bini bwsao khoti kha. Bini nukhung effect wngkha. Bini nukhung pura dongso wngkha. Bini mampha wngkha. Bini para elaka wngkha. Khe tale nang chwng naidi, drugs lama ham de ha, hamya, sali nai gadi. Kaham hi sanai yak songsa nai gadi sopo. Drugs la khe hamo yak songsa nai gadi sopo hamya. Hamya hi phirma songsa nai gadi, drugs la khe hamya hi ma. Drugs la khe hamya hi le joto siyo khumbo ye. Tau khe chwng. Tma YBA, tma paran chudri, tma mondoli ni hukra, boro o chini Bogi Chandra para o. Drugs hini manno chwng hariya. Khene no halo kene. Bono daityo lani khe nung ang chwng joto. Khembo ye, bo khe drugs paiha. Sikhao. O nya kipun drugs sisa masa kira nai. A YouTube rao nang nuk khna. YouTube chwng kan ta boro drugs mo buni je ko se ja bule. Gari gura to moto hok cha ha di khungo. Asu ko sen thwa. Akhe wngya khe wngya pho chwngle o jang danga kho bai thangye kola bagan hiyakma tongo, aboro thangye wngya pho chwngle sikhao rong laio. Mphang machine rak ni ma bo. Khe elaka o sikhao tongo. Drugs lani ma tongo khe bole chini elaka no dongso khe ni ma se. Khe mo chwng YBA rok pasai mo khe Joto chwng chini para no, chini Bru somaj no, chini elaka no, chini Tripura rajyo no mung kaham khe joto se kha sai tanglai sinai chwng pal sai kita borok. Bo khe sikhao bai drugs bai education pho bo sa bai no paiha ang chiri mole. Para o